Saib los txog qhov av tawv ces rho nyoj no na. Tawv tag tag los txog qhov av tawv. Qhov no yog av tawv tawv thiab av nplaum lawm ces rho nyuaj kawg nkaus. Cov rho nyuaj nyuaj no nws ho tsis ntug heev thiab no. Tawv kawg kiag cov no. Cov ua av dawb av nplaum thiab mas haj yam tawv tshaj no na. Rho tawv kawg nkaus. Tawv kawg kiag tab sis tsis ntug heev na. Cov koj rho tsob twg koj rho phom phom ces nws ntug dua na. Ob tsob no na, tsob no yog tsob qos ntsuab. Qos ntsuab ces muaj muaj hmab muaj muaj cag no hauv na, muaj muaj cov hlab no hauv na. Ho tsob no yog tsob qos nplai, qos nplai ntug yeej loj dua, yeej ntug loj dua thiab yeej ntug ntau dua na, thiab nws ntug ntev dua na. Ho tsob no yog tsob qos ntsuab. Cov no, cov qos ntsuab no yog peb cog cov qos nplai tsis tuaj zoo ces peb muab cov qos ntsuab los ntxiv es thiaj li cog no, thiaj li muaj cov qos ntsuab no. Cov qos ntsuab mas lub, cov qos hauv no liab liab daj daj, tes plhaub qos daj daj, daj tsawv liab tsawv. Qos nplai no mas tsob yav qos hauv dawb dawb na, cov plhaub qos dawb dawb tag zog na, sib txawv na. Tab sis mas swb ob tsob no lub hauv paus yeej luaj ib yam tab sis mas thaum ntug nws yeej ntug txawv thiab. Tsob qos ntsuab tseem hauv paus tseem loj dua na tab sis mas thaum ntug nws yeej sib ntug sib txawv na. Tam sim no peb zom qos na, peb zom qos ntag, zom zoo li ntawm no ntag. Lub tsheb thaim nyob rau qhov no na, muab tsheb thaim qiv na, ces nws mam tuav cov qos los rau qhov no, ces nqa li no mus na. Yog sawv daws ob peb leeg los do thiaj li tsis sab xwb, yog ib ob leeg xwb ces do tas ib daim ntaub qos no ces yeej yog sab kawg kiag qhov muag daj tas li ntag na. Do raws li no ntag, tsum xuab raws txoj kab qos no rau ntawd. Ob peb leeg no kuj tsis muaj luaj twg xuab tsis nyuaj luaj twg thiab. Yog ob leeg xwb ces, ib leeg ob leeg xwb ces xuab tas cov qos no ces sab kawg nkaus na. Thaum ub yus ua yus tsis paub, yus rho tes do xwb. Koj yog koj rho tes do xwb ces koj ziab laib heev kawg li ib daim ob daim xwb. Rho tes do yog ziab ntau npaum daim no ces tes to tas li na. Tam sim no twb ncaws laib peb hnab pem no na, ncaws cov hnab loj loj no xwb ntag. Ces nyab laj tuaj yuav ces nyab laj tuaj nqa kiag tod rau saum tsheb xwb ntag, nws muab tus kis lus luj tas ces nqa kiag rau saud xwb na. Nws luj rab kis lus nqa. Yog tas daim ntaub no mas laib daj dam thaj tsam li 13 14 hnab na, cov hnab loj loj pem na. Ua mas twb yuav sib nrauj cov qos no xwb ntag na, nrog saib. Cov qos qos no ces nyuaj kawg nkaus. Yog tsis tshav kub ces ua ces yeej xiam. Yog tsis tshav kub mas thiaj li ua tau xwb cov qos no. Yog ziab li no mas yeej yog siv tshav kub xwb mas thiaj li tau. Yog tsis laib tshav kub ces tsis laib noj li na. Tam sim no peb zom qos lawm, tuaj zom qos ntag, zom zoo li ntawm no ntag. Lub tsheb thaim nyob rau qhov no na, muab tsheb thaim qiv na, ces nws mam tuav cov qos los rau qhov no, ces nqa li no mus na. Qhov no ces peb nyuam qhuav ziab ib tom xwb na, ntov yog cov ntaub yog 25 mev khun, kab no puag tod yog thaj tsam li 30 mev na, 30 mev khun 25 mev na. Ziab laib ntau kawg nkaus thiab, yog ib yim neej koj ziab laib ntau no ces yeej yog ntau kawg nkaus lawm. Peb khawb nyuam qhuav txog nrab xwb na, qhov ziab sab nram no txog nrab los xwb. Ces qhov sab pem no ces peb nyom tag lawm, nyom tag rau li no. Yuav nyom no kom dawb vog no rau puag tod. Ces cov khaws los nws khaws nws lawv qab, ho cov nyom los nws yeej nyom nws tag zog thiab. Ces yaws cov ntawd ces yuav coj los zom dua ziab tshiab. Ua no tsis yooj yim kiag na, yeej sab kawg nkaus. Daim no nyuam qhuav ziab xwb na, daim ob daim nyob hauv lub nrab no twb ziab tau ntev lawm, tag ib pliag no ces peb yawm lawm ntag. Pas nyom qos yog tus no na, tus nyom nyom qos, nws tsum ua ob lub khib no mas thiaj nyom laib qos na. Koj tsis ua no ces nyom tsis laib qos kiag li. Yuav tau ua no thiab thiaj nyom laib qos. Ces hmo no ces peb nyom tag rau cov ntswg no na. Nyom qos no sab kawg nkaus thiab lawm, yog av tawv tawv ces yeej yog siv yus lub zog tag nrho zog xwb mas thiaj laib. Tiam sis daim teb no av phom phom, cas av pob zeb xaub no xwb, ces phom phom na, nyom ngaib xwb na, nyom nyuaj heev. Mus rau cov av pob zeb dawb, cov av dawb av nplaum ces tawv heev na, yeej nyom tsis laib li na. Nyom ces yeej muab khiab rau khiab li no ces koj mam li nyom xwb mas thiaj li qos thiaj tawm los. Nyom kuj tsis nyuaj npaum cas thiab, yog av tsis tawv na. Yog av tawv tawv ces nyom tsis laib kiag lawm, dam li dam hauv xwb na qos na. Tab sis av phom phom ces qos tsis tshua dam heev. Av tawv ces cov kav los dam ho cov qos hauv los yeej dam tag li. Daim teb no twb yog av pob zeb xob es nws av sib sib, cov av pob zeb xob no ces nws yeej tsis tshua ceev na, cov av no na nws yeej xoob xoob na. Ces koj cog qos los qos yeej ntug ntug tas zog thiab. Koj nyom thaum koj khawb los khawb nyom tsis tshua nyuaj heev. Daim teb no yog teb tshiab na thiaj li ntug mus no na. Cov qos no yog qos nplais qos dawb, cov yog qos nplais na, cov lawv hais qos nplais, qos nplais thoob na mis. Qos no nws muaj peb yam, ib co qos dawb, ho cov no yog qos nplais, ho ib co yog qos ntsuab. Nws hais yog qos no mas pheej pheej qos no mas yeej dawb ib yam tab sis mas nws hais raws tsob tus kav qos, hais tias qos nplais nws muaj pos na. Ces nws thiaj li ntug, cov qos nplais no ces yeej ntug dua lwm cov qos tshaj plaws. Thiab nws tsis tshua xaiv av, nws txob qos me me los nws yeej ntug kawg, yeej muaj li ib ob yam nyob hauv thiab. Ces peb peb leeg nyom qhov no rau puag tod na, ib leeg nyom ib tug ntswg no, ob tug ntswg no rau puag tod lawm. Tshav kub kawg nkaus li lub sij hawm no. Txiav ntau ntau na. Kab no nrad tshuav li ib lauv na, no nrad. Yog, cov noob nyuj kuv xav yuav kawg tiag. Kuv ntsia nkawd tus pem nrau mas yeej txawj thiab. Yij nkawd tsis yog yij nkawd los. Lub sij hawm no yog lub thib 28. Cov no yog txiv nkawd cov qos, cov no sib zog ntsos yawm mas tawm hwv lug ho tsis khoom so pab tom na. Ho yog thaum saum no yog txiv hluas rau siab ntso mas ntim qos, ntim qos heev tas, ntim cov hnab mas sab kawg nkaus li ntag na. Nej sim saib, ko taw tsuj los tsuj, tes los tes, rub tas zog. Yog nkaus lub ris hle zuj zuav rub tas zog tas zog tab sis yog rub hnab tsaj xwb, tab sis yog rub ris. Laib tsib hnab los hnab no. Yog tsib hnab los hnab no. Ho tus me me quav pw tib pob, pw tib pob tod. Tus tod khwv tas zog thiab, tus me me tawm hwv lug nrog peb ua thiab. Cov nyuam qaib nyob puag tom lub rooj, tom peb lub rooj uas, peb lub rooj rhuav qos, lub no tsheb thaiv, peb lub chaw pw lub os xiav xiab tom no lub tsev zoo nkauj, luag saib tas luag kuj nyiam thiab os. Nkaus. Nquag tas tas lawm, me me los ev qos tib si. Keej kawg kiag. Koj ev dab tsi os? Ev pais pem. Ev ntau kawg kiag thiab na. Qhov muaj ob xyoos xwb. Nws yuav tos kom tau nws lub hnab mas nws thiaj li los xwb. Paub tab kawg kiag.